أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Нилъеца байбихьун букӀана тӀехь цӀализе Абул Валид аль-Бажи, щуабилеб векалъ вукӀарав гьижрияб кӀудияв имам, гьас жиндирго кӀиявго васасе гьабураб васият. Гьас ахиралда Абул Валидица абуна жиндир васият кӀийиде бикьулила, тӀоцебесеб бугила шаргӀалъул амрабазда хурхараб, тӀадал жалха шаргӀалда, гьел жинца баян гьаризе ругила, гьеб нилъеда лъазе тӀадал жалха, цин нилъ кантӀизеги кколел жал. Гьанже бицунеб буго тӀоцебесеб шаргӀалда тӀадал нилъ кантӀизе кколел жал. ТӀоцебесеб раздел жиндир васияталъул абуна гьеб бугила Аллагьасда иман лъей. Гьединго малаикзабазда иман лъей, Аллагьасул тӀахьазда иман лъей, аварагзабазда иман лъей. Гьединго нилъеца ритӀухъ гьари гьел аварагзабазул шаригӀатал, Аллагьас жидехъе ритӀарал. Гьале гьаб нилъеца гьаб именно гьал иманалъул рукнаб рухъ нилъеца рехсола ругел. Гьалда жаниб нилъер кинаб бугониги жагъаллъи бугонани, нилъеца кинаб бугониги гьабураб гӀамалалъул нилъее пайда букӀунаро. Гьалда жаниб гьаб кинабго жо нилъеца тасдикъ гьабула гьечӀо гьаб мехалъцаха. Хадубги абулебго, Аллагьасул Къуръан кквей. Аллагьасул Къуръан кквей, гьеле гьеб нилъеца гьадаб иманалъул рукнаби тасдикъ гьари, доб иманалъул рукнаби тасдикъ гьариялде цӀакъ бахъи, нилъеца кӀвар гьаби бугила Аллагьасул нух, Аллагьасул Къуръан кквей. Гьединго нилъеца гьединго кӀвар гьаби гьеб Къуръан лъазабиялдеги, гьеб цӀалиялдеги. Нилъеца тӀадчӀи гьаби пикру гьабиялде гьел Къуръаналъул аятазул магӀнабазулха. Гьединго гьел Къуръаналда рачӀарал амрабазда нахъ нилъ рилълъин. Ай Аллагьас нилъеде Къуръаналда Аллагьас гьабейилан абураб жо гьаби, гьелда нахъ рилълъин нилъеца хӀаракат бахъи, Аллагьас нилъ гьукъараб жо Къуръаналда гьелдаса нилъ рикӀкӀалъи. Аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас абулеб буго хӀадисалда: «تركت فيكم ما إن تمسكتم به لن تضلوا بعدي». Жинца нужехъ танила, нужелъ танила гьединал жал, нужеца гьел ккуни, нуж жинда хадур къосине гьечӀел, жив гьаб дуниялалдаса аниги, нуж къосине гьечӀел. Щалха гъол? «كتاب الله تعالى وسنتي». Жинца нужехъ танила Аллагьасул Къуръанги, жинхъе рещтӀараб, жиндир суннатги. «عضوا عليها بالنواجذ», нужеца нахъисел гӀусаца къахӀан ккве гьел, гьезда нахъ нуж рилълъани, нуж къосине гьечӀо. Нилъее аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, гӀемерал насихӀатал гьарунила нилъедехун, муъминзабадехун кутакалда гурхӀулев вукӀана авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, нилъеде Къуръаналда жаниб «لقد جاءكم», нилъеца щибаб къоялъ азкаралда цӀалулеб гьагъаб жаниб абулеб буго: «بالمؤمنين رءوف رحيم». Гьев авараг муъминзабадехун кутакалда гурхӀулев вугила, гьезда ракӀ бухӀулевги вугила, гьеб муъминзабазе насихӀат гьабулевги вугила. Жиндирго кӀиявго васасехун абулеб буго Абу Валидица: «Нужеца гьеб аварагасул васияталда гӀамал гьабейила, нужги гьесул насихӀаталдехун руссайила, нужеца нужерго ракӀазулъги щула гьабейила гьев аварагасдехун рокьи. Гьединго нужеца ракӀалъул щула гьабейила гьев авараг жиндалъун бачӀараб диналда нилъ рази рукӀин. Гьев аварагасул суннаталда нахърилълъин, гьев аварагасда нахърилълъин, гьесул хӀукмабазе, аварагас гьарурал хӀукмабазе нилъ мутӀигӀлъи, гьелда нужеца нужерго ракӀ щула гьабейила. Гьединго нужеца ракӀ щула гьабейила цо хъантӀараблъун букӀине аварагасул суннат лъазабиялде, гьев аварагасул нухаре лъугьиналде. ХӀакълъунго гьев аварагасдехун рокьиялъ нилъ рачунила лъикӀлъиялде, нилъги гьеб аварагасдехун бугеб рокьиялъ нилъ хвасар гьарула квешлъиялдасаги гьалаглъиялдасаги». Бищун кӀудияб аварагасдехун рокьи, диналъул вацал, нилъее гьаниб абураб аварагасда нахърилълъин, аварагасул суннаталда нахърилълъинха. Гьелъ рачуна нилъ унго-унго аварагасул рокьиялдеха нахърилълъинал. Хадубги абулеб буго Абул Валидица: «Нужеца нужерго рекӀелъ, нужерго ракӀалда гьекъезабейила нужеца гьев аварагасул асхӀабзабалдехун рокьи, кинавниги асхӀабзабалдехунха. Гьел асхӀабзабазда гъоркьги рукӀарал имамзаби тӀокӀ гьари, рацӀцӀадал имамзаби тӀокӀ гьариялдехун нужеца нужерго ракӀал гьекъезарейила, гьекъезабейила гьеб тӀокӀаб гьезулъ бугеб». Щай гъол асхӀабзабазулъ рукӀарал имамзаби? Абу Бакар, ГӀумар, ГӀусман, ГӀали, радияллагьу гӀангьум ажмагӀин. Гьал кинавниги асхӀабзабаздаса тӀокӀал рукӀиналдаги нужеца ракӀчӀезабейила нужергоха. Нужеца гьединго нужего насада тӀад гьабейила. Берцинаб магӀнаялде бачин гьеб авараг гьел асхӀабзабазда гьоркьоб лъугьа-бахъинал. Гьел асхӀабзабазда гьоркьоб лъугьарал цо-цоцалъ ккарал дагьал, цоцалъ ричӀчӀунгутӀиялха, цоцалъ ккарал дагьал рагъалги, гьел сразу мекъаб магӀнаялде цӀачӀогун, гьелдалъун гьел щайтӀаналъ мекъса ккезарула, лъикӀаб магӀнаялде рачейила, гьединал гьезда гъорлъ ккарал къисабиха. Гьединго дурги игӀтикъад букӀайила, бищун берцинаб магӀна хӀалтӀизаби гьел асхӀабзабазда гьоркьоб ккараб нилъехъе рачӀарал хабаразул хӀакъалъулъ. Гьаб жо кутакалда, диналъул вацал, цӀунизе ккараб жо буго. Гьанже хасго гьаб заманалда интернеталда жанилъ ханилъ киналго рукӀунел, хасго гӀолохъаби. Гьагъаб расги гьечӀогун гьал асхӀабзабазде жо-жо абулелги, цинги гьаб асхӀабзабазда гьоркьоб ккараб жо обсуждать гьарулелги, гьединал чагӀи ратула нилъеда гӀемер гьаб гӀурус мацӀал кӀалъалел, русскоязычный халкъги буго гьединаб гьанчи гьобаха. Гьаб жоялдаса кутакалда цӀунизе ккола. Гьоркьоб ккараб жо нилъеде гӀалимзабаца малъула буго, жинди-жиндир ижтигьадалда рекъон, гъудинал ижтигьадалъул макъамалда рахарал чӀахӀи-чӀахӀиял имамзаби, асхӀабзаби рукӀиналъ жинди-жиндир ижтигьадалда рекъон цоцалъ ккараб жо бугила гъозогъоб, нилъеца батӀаяб жо добачине бегьуларо. Гьагъаб, гьанже гьагъаб интернеталда раккун буго гьаб гӀемерха, гьагъаб жоялъ нилъ гуккизе чӀезе бегьуларо, нилъ жужахӀалъул тӀинде рехула гьадинаб жоялъ. Нилъ асхӀабзабазда гьоркьоб ккараб жо обсуждать гьазе нилъ лъугьанеха. Щайгъуб, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, хӀадисалда абулебго: «لا تسبوا أصحابي», жиндир асхӀабзабаде, кинавниги жиндир асхӀабзабадеха нужеца жо абуге, квешаб жо, «فوالذي نفسي بيده», жиндир нафс кодоб бугев Аллагьасхаги, «لو أنفق أحدكم مثل أحد ذهبا», нужер цояс УхӀуд мегӀергӀанасеб месед садакъае кьуниги, УхӀуд мегӀергӀанасеб месед, «ما بلغ مد أحدهم ولا نصيفه», гьев жиндир асхӀабас цо муд, гьадагӀанаб 600 граммха, муд кьураб, садакъа кьураб, ялъуни гьеб мудалъул бащдаб садакъа кьураб жоялда нужеца кьураб УхӀуд мегӀералъул месед бащалъуларо. Нужеца гьезда жо абуге. Жиндир УхӀуд мегӀерансеб, жинца кьураб садакъа гьев асхӀабасул бащдаб мудалда бащалъулареб мехаца кинила гъовгун цадахъ цогиял хиралъиялъул рахъалъан рорцунел? Кинила гьел асхӀабзабазул даражаялде нилъ рахунел, гьел асхӀабзабазда гъорлъги рукӀинчӀеб мехаца, жидеца гӀемераб боцӀи-мал гурин садакъа кьечӀел? Гьаниб абулебха, бащдаб мудаз кьуниги, нилъ гьез УхӀуд мегӀергӀанасеб нилъеца кьураб месед гьелда бащалъуларо, а асхӀабзабалъ кинавниги асхӀабзаби рукӀана кутакалда жал квер гӀатӀидал жидеца гӀемераб садакъа кьунаха. Гьеб мехалъ цайда нилъ кинха ращалъилел? Гьелъ гьалдаса цӀунизе ккола, диналъул вацал. Гьал шигӀитазулги раккун рукӀунал интернеталда гьал асхӀабзабаздехун абулеб жо-жо. Хасго гьал чӀахӀи-чӀахӀи асхӀабзабаздехунги, Абу Бакар асхӀабас, ГӀумар асхӀабас, ГӀусман асхӀабасде, цоги асхӀабзабазде, гьелго гӀурусалъ ругелги раккун руго гьаланчи. Гьел жоялдаса цере раккунги рачӀунал интернеталда нилъеца балагьараб мехалъ, квешабщинаб жоялъул цере раккун рачӀунцин. Гьелдаса гьел цӀунизе кколеб жоялъ нилъ гьалаклъиялде рачуна. Хадубги, хира гьари нилъеца табигӀинал, ай, асхӀабзаби рихьарал, асхӀабзабазда нахъе лъарал гӀадамал. Гьел нилъеца хира гьари, гьезда хадур рачӀарал имамзаби, гӀалимзаби нилъеца хира гьари. Гьезул хӀакъ нилъеца кӀодо гьаби, гьезда нахъ нилъ рилълъин. Гьезул нух нилъеца кквей. Гьезул асарада, гьезул нухда нахъ нилъ рилълъин, гьезул рагӀаби нилъеца цӀуни, гьединго нилъер игӀтикъад букӀин гьел ритӀарал рукӀин абун. ТабигӀинал нилъер хадур рачӀун, нилъер имам, имам ШафигӀи, имам Абу ХӀанифа, цоги имамзаби, ай, гьел нилъеца кӀодо гьари, гьел нилъеца хира гьариха. Хадубги абуго, как бай. Гьеб хӀакълъунго гьеб как бугила диналъул хӀуби, шаригӀаталъулги хӀуби. Бищун гьаб нилъер диналда жанир ругел фаризаял жалалъги бищун кӀвар бугеб буго гьеб. Гьелъул рацӀцӀалъи цӀунизе, гьелъул заманалда хадуб нилъ хал кквезе нилъеца, хъаравуллъи кквезеха заманалда какил гӀужалда, гьелъул къираат, какилда жаниб цӀалулеб къираат нилъеца камил гьабун цӀализе, гьелъул рукугӀ-сужда камил гьабун базе, гьениб жаниб нилъеца хушугӀ нилъеца даимго кквезе, смиренностха, гьеб какалдехунги нилъ руссараллъун рукӀине, гьел цогиялги гьел какалъул хӀукмаби, гьелъул адабал, жамагӀаталда гьеб бай, машгидалда гьеб бай, хӀакълъунго гьаб как, гьаб бугила муъминзабазул гӀаламат. ЛъикӀал гӀадамазул нухги, Аллагьасукьа хӀинкъарал гӀадамазул нухгиха. Гьеб гьечӀев чи, гьеб муъминзабазул гӀаламат жинда лъечӀев чи вугилаха, жинца как баларев чи. Гьадабго жинца закагӀат кье боцӀи-малалдаса. Гьеб тӀалъараб мехаца нахъехун гъоб бахъунгутӀи, кватӀизабунгутӀи. Жинца цинги гӀемераб закагӀат жинца кьезе кколеб мехаца, гӀемераб боцӀи-малги мехаца гӀемераб закагӀатги кьезе ккеларищха, боцӀиялда рекъон, гьелъие жив бахиллъунгутӀи. Гьеб Аллагьас тӀад лъураб фарз букӀин лъай жинда. Цинги дагьаб боцӀи-малги букӀун, дагьаб гъос закагӀат кьезе кколеб букӀиналда, итак дагьаб жо бугилаги абун, гьеб цо мугьмалго течӀун, кигӀан дагьаб бугониги Аллагьасул налъи тӀобай. Жинда бищун лъикӀаб гьеб кьей, мухӀканги гьабун, нукъсанлъизе течӀогун гьеб садакъа кьей. ХӀакълъунго БетӀергьан Аллагь вуго жив кин квер гӀатӀидас, бищун квер гӀатӀидаса квер гӀатӀидав, гьев БетӀергьан Аллагьги вуго мустахӀикъав жинде гӀоло кьолеб жо мухӀкан гьабизеха. Гьединго гьеб ракӀ-ракӀалъ кьей, Аллагьас тӀад лъураб фарз букӀиналда, Аллагьасда нахъвилълъин нияталда Аллагьасе гӀоло гьеб кьей, гьединго нилъер якъин букӀин, гьеб закагӀат кьеялъ нилъер боцӀи-малалда баракат лъола, гьеб боцӀи-малги бацӀцӀад гьабула, цо-цоязул, наоборот, букӀунеб гӀадилан гьелъ дагь гьабулила абураб жо, гьединго мустахӀикъав чиясе гьеб кьей. Расги батӀа ниятги гьечӀогун, хӀажатал чагӀазеха, мискин-факъирасе гьеб садакъа, гьеб гъущиб кьей, закагӀат кьей. Хадубги Рамазан моцӀалъ кӀал кквей. Гьебги бугила балъго гьабулеб гӀибадат, щайгурелъул кӀал ккурав чиясул, кӀал ккун вукӀин лъаларелъулха, мисалалъе, чияс бицун гурони, цо гӀаламат гъосасан рихьун гурониха, как балаго чицин нилъеда как балав вихьулаха, гьелъ гьаб буго балъго гӀибадат, гьеб БетӀергьан Аллагьасе мутӀигӀлъи. ТӀалъула кӀал ккурав чиясда дагьабги цӀикӀкӀинабизе щиб жо, мацӀ жинца цӀуни, кӀал ккун вугев чияс. Жинца цинги цӀакъ бахъи, лъикӀаб гӀамал гьабизе дагьабги цӀакъ бахъиха. Жив мекъса ккеялдаса, хъущтӀиялдаса жив цӀуни. Гьеб именно гьаб кинабго гьаб жо жинцаги цӀуни, батӀалъи гьечӀо, къаси мехацабго, къад мехацабго кӀал ккун моцӀалъха дагьабги гьеб цӀуни. Гьединго къад кӀал кколеб гӀадин, къаси гӀибадат гьабизе жинца гӀамал гьаби. Гьелъулъ гьеб хасго кӀал ккураб мехацаги суннатаб буго игӀтикафалда чиясул чӀей. Хадусеб хӀежалде ин, хӀеж-гӀумра гьаби. Жинда нухул рахъалъан хӀал кӀолев чияс, гьебги тӀадаб фаризаяб жо буго. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, абулеб бугила: «Ал-хӀаджжул мабрур лайса лагьу жазаун гӀиндаллагьи иллал жанна». Къабулаб хӀеж, Аллагьас аскӀове лъей, жаза гьечӀо Аллагьас гьабулеб алжан гурониха. Хадубги гьединго тӀадал жалдаса шаргӀалда жанир ругила Аллагьасул нухда жигьад гьаби, къудрат, хӀал кӀолеб бугони, гьелъие шартӀалги ругони гьеб жигьадалъеха. Гьал нилъеца рицарал жо ругила гьаб исламалда жанир ругел фаризаял жалазул бищун чӀахӀиял хӀубал: как, закагӀат, кӀал, хӀеж, жигьад гьабиха. Цинги иманалъул арканалги нилъеца рицарал. Нужеца гьалда тӀадчӀей гьабейила, цогиядаса нуж гьалда цереги ккайила гьал жал тӀуразе. Нужее гьеб мехалъ щвелила кӀудияб хиралъи, нужееги гьединго щвелила кӀудияб кири. Нужеца Аллагьасул хӀакъал, гьал нилъеца рицарал арканалъги гьал тӀадал жалазулъги гӀададаги хвезаругейила, гьел Аллагьасул амрабиги нилъеде гьарулаго нужеца гӀадада хвезаругейила, нуж гьеб мехалъ чӀорого хутӀарал гӀадамалго цадахъ гьалаклъизе ругила, нужги пашманлъизе ругила, гьагъаб расги жоги гьабичӀогун банкроталда хутӀарал гӀадамалда цадахъ. والحمد لله رب العالمين.